đây là tôi nghe trong bài mùa cầm chim mình cứ chia nỉ sát nam tp này vì chưa sang về sao bỏ tết hai cái thằng IFL nên một chấm niên ở sao tạo người phòng này. Chia hai department nữa, thời gian sắp sang một ngày chia làm nào? Chụp buông một chia đại liên department ở phía sau bờ tây nắng cư dân thời ca chụp buông một chia nhóm là so sánh lấy cư dân riêng dự dạng bị buồn chán hai chụp buông chán nam tim mũi đầu hô đó chán thì quá dân riêng buồn nía cư chia riêng đặc basic hai đầu hô đó chán nam tim buồn tập dân chơi một chủ niệm hai ca chơi nắng cư à sai trả lời phần tụ GPA qua dưới hai năm tụ sở qua dưới là không chán tp là người chán thứ bảy hai chụp buông một chia nắng cư dân nguyên chụp buông bốn cư một chụp một chia tim mũi cư English Diction as a Foreign Language cư dân tuyển một chia riêng là bài cư chỉ cứu hai mô thích cư Translation and Interpretation cư ca riêng bọc ra cửa xá cư ca bọc ra cửa cá hai tiết bấy cư ca sửa xa phía sau ông ấy xong rạp ở business on track chia hai nâng trong hai nâng mô thích cư ca sửa xa ông ấy xong rạp Professional Communication hai nâng trong cơ chứng kế nâng cư truân tại riêng chia phía sau ông ấy English Language tại cửa ហើយការចូលរៀននឹងគឺមានការទៀងទាប្រឡងចូលដែរទេហើយគឺមានទឹកទៅលើនិទ្ទេរបស់សិស្សជាកត្តាដូចដែរអញ្ចឹងចំពោះការចូលរៀនសកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញជាពិសេសនៅក្នុងវិទ្យាស្ថានភាសាបរទេសគឺទីមួយដែលទៀងទានឹងគឺស្ញាបត្រសុំសិក្សាទុយយ៉ាងក្នុងរបស់យើងហើយចំពោះនិទ្ទេគឺយើងចាប់អមមានកំណត់ទេហើយតែអ្នកនរអ្នកជាប់តាមពីនិទ្ទេអឺរហូតដល់និទ្ទេអេហើយចំពោះការប្រឡងចូលជាគឺមានការប្រឡងចូលគឺការប្រឡងចូលគឺមានរ
hay đo chất đo ngay phần lõn cứ dương quận chặt đam đặt chung mua ở dương cho chung phần lõn hay tam giác ca đặt đi cho chung phần lõn rút nhà tầng góc nên mà mỗi chung hai đang đo ngay phần lõn hai chung phút hai phần lõn nâng cứ nhà tầng góc nên mình dạy kê chung muốn cái xâm này tí là mời thơ multiple question nâng là mình chung muốn rồi chung muốn hai chung phút ca tìm nâng chung ai nông mà tiếng nhà tầng góc nha bậc hạt ở từ xa bỏ tên tiếng nhà tầng góc nha ở ban trán và sân chỉ nhà tầng góc nha ai bằng ca mà tập hiệp từ xa người bỏ nhà tầng góc nha đo cầm ra em thân mi tiếng cứ viết phát triển lo mình tên hai với đặt tiếng nâng cứ dương mình trăm bạch thử viên cô tập tiếng ở nơi này cả đôi các bạn đấy nhà tầng góc nha ai viên thêm được chắc không ai các bạn đấy. โอเคอกคุณจังบ่สังสู่ตมุติคืออจมพูเปเวลีนึงเป็นศึกษาเวลาในค่าสถานที่เรียนจังแต่หมดได้จมพูเปเวลีนี่คือยืนเรียนติดแค่จันทร์โดยสอบค่ายจมพูมาศึกษาเพิ่นคือยืนเรียนจํานวนไปม้าวให้จมพูแว้นคือยืนมีไปแว้นจังซะอาจมีการจํานวนการจํานวนได้ช้างคือก็อาจเรียนเป็นประกอบบ้านเป็นแค่บ้านเป็นตัวประมาณโดยเกี่ยวกับตัวคือเรียนแค่ จะสำหรับตำแหน่งการศึกษาเวลาแค่สามให้เจ็บชีวิตคนไหนได้จะพูดการศึกษามุกจุ่มเนียงสอสอังเลยคงตัวคือมวยชั้นนำดำไล่ฟังโดยการสอบดำไล่จ้ะบัตรสัญชีวิตเสร็จแค่กวาดมันไม่เลือกที่ไปกวาดจังรอเจียให้รูปก่อตามค่าสแลมมีแต่ให้รูปก่อดำไปเอาหนึ่งสตรีมโจ้เรียนได้ยัสคืออาให้รูปก่อนนั้นสกอบเชลัยพมันพรมเป็นคือเมียนในเป็นแต่ก็คือเรียนชั้นนำตีดับปี คือគាត់នឹងខាងក្រសួងគាត់នឹងមានពាក្យក្នុងការបំពេញអាហារូបករណ៍គាត់ចង់នៅក្នុងហ្នឹងក្នុងមួយឆ្នាំសកលវិទ្យាល័យភូមិភ្នំពេញឲ្យអត្តពីអាហារូបករណ៍សិក្សានៅក្នុងមួយជំនាញអក្សរសាស្ត្រអង់គ្លេសហ្នឹងគឺចំនួន80កៃប៉ុណ្ណា Opportunity to turn by what we non-one-learner exchange program.
internship នៅពេលដែលពួកគាត់ផុតពីឆានទីមួយទៅទីបួនតើយកហើយនៅក្នុងនេះផងដែរក៏មានឱកាសច្រើនមែនទែនសម្រាប់សិស្សដែលជាសិស្សនៅសាកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទពេញជាពិសេសនៅក្នុងIFL នោះផងតាមដងគឺលោកគ្រូអ្នកគ្រូក៏តែងតែរិះគន់អឱកាសការងារច្រើនហើយចំពោះឱកាសការងារសិស្សដែលចេញពីIFL គឺគេទទួលស្គាល់ច្រើនអរគុណច្រើន ហើយយ៉ាសបងសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់រៀនអក្សរសាស្ត្រអង់គ្លេសនៅIFL អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចាក់ទងទៅសាលាបន្ថែមដើម្បីធ្វើបានព័ត៌មានទៀតហើយបើសិនជាអ្នកទាំងអស់ពិតជាចង់មែនទែនអាចត្រៀមវគ្គរៀនហ្វឹកហាត់អក្សរសាស្ត្រអង់គ្លេសខ្លួនឯងត្រៀមនៅផ្ទះក៏បានដែរហើយលើពីនេះទៅទៀតបើទោះបីជាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចាប់អារម្មណ៍នៅមុខជំនាញអក្សរសាស្ត្រអង់គ្លេសនេះក៏ដោយប៉
nên miền thiệt từng pi nâng sạp ấy như bật chưa lọ và xa đấy bia rồi nhanh này từng ngóc nên từ bàn được cua cua đừng chút về phố còn tay và sân chỉ là từng ngóc nên mèo làm thay không ai nâng khoan kha chúng cua chúng được từ xa ông lấy không ai đây chúng lấy công chúng tớ có ở đây đài và tay này từng ngóc nên cua từ vô bên ít nó bơi vùng rừng chúng được từ xa ông lấy bóc không ai hai chúng mình nâng chúng mình công chúng tớ từ xa tại vì bật chỉ trăm bạch khoan mình tên là sẽ có chia lại hai những nhóm từng không tha chung này từng ngóc nên nâng về cao tiết hai từng không tha này từng ngóc nên nâng từ bàn tìm trong trách luôn cả cho rơi một chúng được từ xa đặt ngay trong bàn con trai. Thank you.